Баран эрэбит. Бэстээхпитигэр Афраиммытын оҥоро. Паромҥа еще баар уон инньэнэ киирбиппит раз бараалы без очереди. Ровно оҥҥа Уста. Туолбакка хата. Олох хаамай баха көрөрүм паромҥа киирээһэни. Куораттан Бэстээххэ барыыга. Уһун уһун айан буолар. Миэхэ наар кэлиигэ олох фарт олох биэрбэт. Вообще наар ошарыкка тиксэн хаалабын. Онно бүтэһик иин хаалаалабын иин наар. Хаан муостан оҥороллор айка да Эрэй табаайда. Бэйэбит оҥоробутту. Бэйэбит оҥоробутту. Эн үчүгэй халыҥ таҥаскын да. Тохтаҕын. Ото үлэлииргэр. Маннык үлэлиир. Маннык үлэлиирин. А? Маннык үлэлиэм буолла. Тухан да. Обязательно буолла таҥас сап диэн. Киһи бастаан таҥаһын сабын көрүнүөхтээх. Обедушка. А у кого-то завтрак. Меха завтрак, да? Меха завтрак. Как сахал? Хам ден буолла. Романтика ден. Атын улууска кэлэҥҥин шөйбаатык чайдаан. Буолна киһи А, алло, нұртте. Себа. Туохха кэллибит? Отельга. Оттон манна эрэ түһэ буолбут Хонор хүрбүт уонна суох. Таһын нормально битте. Манна şu хоқты. Ханна өсө гостиница бар еще? Бәрәдек соғыс. Алас şeyde. Да это. А? Туох это кэлэр Шүгүтэ. Алааска бар сылдьар туосна. Көрөт. Оһуой пытаакылбын. Нормально быһаахта. Да. Бу отон гасты кэпсиир буоллахха туох буолар? Теплый поллах, афреймыт уоннаттан шибатыттан куппуттар эбит. Хата шибатык бутон оҥорбуттар баһаах. Бу баларын ити каркаспыт буолуоҕа. Утепление. Чё-то сразу манна размербытын көрөбүт. Проекпыт бар дейтин да масна. Бір көрөрүн Тони стандартын бары размер. Бу фундамент оннук оҥоһулуннаары. А, Ол иһин толук GoPro стоп видео. GoPro выключись. GoPro выключись. Уол тугун массыакка хайдах буоларын көрүөхпүт. Просто сразу. А тебя кини ханна баар курдук. Уларыстым эйэнин пока. Эйэнин уларыстым. Көдөрөр хаһанан быһабытый? Онно. Дьэ, барыта маннык болтика баттарыллан үскэ бу курдук манна үөһээ чөплээдирбитэр удобнай буоллун гына манна эмиэ болтинан туттартааттар. Маспытын барытын бэлэмнээн каркастарбытын оҥорон саҕалаатыбыт. Оттон барыта болтовой соединение. Түктүк. Түк-түк. Бүттэ хаос буолуҥа. Оттон бу болтовой оһох сүрдэр дуо ташы. Була болтовойдаах булака киһи таттарар күүскэ. Вот, хасын дөссөттөн дальше оҥортуохпут. Бу билигин считай алта буолла. Бу биэһи кытта алта буолар. Өссө тоҕус штука оҥоһуллар. Уонна уже турурталаан биһиэхпит. Барытын оттон биир шаблонунан оҥордубут. Бу шаблонунан барыта маннык кэлэр. Манан бу по периметру тохтуохпут брусок. Манна быһан баран бу стропиловый ол брусокка инниэҕэ чук гынан. Да. Сырда кэллибит. Завтрак обедты өрөхпүт та. Туохпутун бардын заготовкалаан бараммыт. А? Завтрак обедты өрөхпүт та. Доброе утро. Сегодня снег. Мен бұрыр да bu. Авранди. Бу маннык халан хаарыта холура. Ага. Бу барата Ой. Биһи оттон бу каркастарбыт ааларбытын бүтэрдибит. Так. Оннуттан уол вовсю по полной программе тутта сылдьар тугунан. Блин, ааларбытын оҥоробут И вся любовь. Биир да электрическэй тугунан туттубаппыт. Бартана Акуми. Акум. Так, ото стропилаларбыт бэлэмнэр барда. Ааларын ортотубут. Быраскатын, быраската тобунна. Кистээс курдук барыга, онно не тахсыга боппут. Билин болла биһи эбеттии бардыбыт. Обед завтра. Сарда дөттөллээппит. 10 ааста. Обедушка. Обедти көрдүк. Когда это? Шүй, буламытынан баран иһэбит. Бээ, ити елка отельге аргыһыттар. Туппатылар да? Туппатылар. Аскоди букунен. Ата дигэн хин эрдэ туйбутум 12. Но үскэ уктан көбүт. Мин капитально туйбурум ата. Претензиям хох холбор олдьон. Тутулла. Всего в один удар слились. Горох, мина, рис, драганка. Бу миэнэ. Горох бу. Эн тугуй бу? Бу горох кэннэсчэ хаппысты иһиндэ. Да бу биһин олоо басабатын балапыт Буолбутта. Тоҕо тэптэрии буолбутта. Тоҕо пахай да хата билэһэбиттэ манна командана. Так, уровень ылбыт. Стэнли, да? Стэнли. Мишка раз быть здоровый, да? А, билжатабын яны Миша. Тутунан жерде. Ага. Шөйер инструментлеринен тутту. Багандарынан. Быстахха бар профи маркет бу. Проводынан. Еще тумантан кэлэн атлаһы кылабар. Аккумуляторынан. Нилоки барда бар почти. Девольтинде барда бар. Макита онно. Так, а то между стропилами. Ага. Бартын ровно размерно миллиметраж лох. Ага, кэпсээр бэрдэ. Хаһанан быһа дьабытый? А? Хаһанан быһа дьабытый? Дигина, били, туох базальт алтуон булла ди. Ага. Аны биһэн аҕыһынан хайыт. Бартын ровно миллиметражны. Критик Хас киин биддиитин бу били маннык гынаачылар де. Хаата аны дүгөр уура уура шаблоннан иһэллэр. Оннукка даже он маһа быстаххына сантиметр курдук тахан гар. Тахан кэлин сөп. Либо ян бастыгы же шаблонунан барыктааххын. Күйбакка. А ну билэллэр вообще тутуһуттар. Просто бу вообще кимде онон үлэлэһэр дьоҥҥо диэн. А так бу блин бу миллиметраж барын хас биирдиитин метровтаан. Доннигынан Көрүнэрэ бу. Сыан сана. Олора бу мин тохпун. Чугаһатыр олох бу. Люфтах тигран бу. Бу люфтах. Маннык болуохтаах. Тохолор мен биле чөсүдүүм бу. Ну маннык уже Сөбүлээбэтим киһини тэх бу макита тугун. Бира бие тулуйда да Туох? Бу бу. Эй, хаса биихыртан. Да? Ате макита туга фаната. Таккарта. Аяха тиен баран бу манты уже жамыта. Бастыгы же объектка. Ох. Бу бу мишкалаха жамыта. Ох, мишка эйин адап тиевде. Бу фиол. Фиол. Миэхэ кэлэрэр туохтаах кэлбитэ дии. Туора чөпүк мас. Уйаныр киевде Миша да. Турдулар бу бастыгы тох. Бу тоҕо маннык иккини параллельно үтүрүтүү буоллахха манна оллаана кини ровно уон аҕыстаах сороковка оннук сааллыаҕа иһэ барыта утепляйданыаҕа онно кини аан түннүк холуодата буолар аразы. Манна түннүк баар буолар. Манна улахан панорамный түннүктэр. Сытырын ада оҕоруппутугар кыравай курдук этэ. Туруорбуппутугар олох. Аарыма буолаалла. Мастар. Каркастарбытын барын туруоран эрэбит. Так, стыктарбыт туттан. Эпидиальныйдар бу. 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 Отельне мейник курдук. Барта стыктары идеально оҥоробут. Вообще стык идеальный буолуохтаах. Кыратык зазордаах буолар буоллаан уже манан үтүөхтэн. Ол иһин наар этэбин миэхэ эрийдэхтэринэ каркасное строительство диэн хаамы ыарахан тутуу. Мээнэ ылын да киһи оҥорон бүспэт холобура. Тииҥ сылдьар да. Ол барда. Тиҥ тиҥ тиҥ. Тиҥ хайдах аҥарарый? Аабыт бүтэн эрэр. Аабыт бүттэ. Элкалар хааллылар. Элки. Стык үчүгэй. Аха. Таттырыппыт. Стык. Стык буолуохтаах олох. Эмискэ көрөбүт маны. Да. Үчүгэй бүттэ. Соһотон да. Соһотон. О, көрүө. Олох сүүрэр биһилэр. Олох биһэҕэ. Сайын ата Оор дахпытта хин ножовканы туттаам ба. Е. Хин үрэхтээхпин ба. Бу мааран профи маркеттан ылбыппыт. Вообще туттаах. Мэлдьи хатылыннаҕына бара испэт ыла. Мас инчэҕэй буолан сөп миингэ хабытта. Ото дьигинэн миниген балыйахха тииһэн дьигинэн кыра дьэ. Хин талбыппыт дьэ. Шөдү барыхтаата даҕаны. Бу под 45 плюс стропиланер түгэнигэр мантан иҥнэр. Каркаспыт почти бүттэ. Оттон примерно көрдүгүт хайдах ыстык-ыстык оҥорорбутун. Барыта Ашшалох. Барыта инник курдук ыстык буолан да. Көстүбэт кистэнэр инньэн буолуохтаах. Там, где стык плохой, там и конденсат. Ол иһин курдук. Бу буллаан аттан утепляющий гынар сирэ. Манан стена бар буолар. Ол иһин икки турар. Ол олох идеал. Каркас готов. Каркас готов диэххэ сөп. Диэххэ Кыра хаалла. Ол онон да сонук барара. Манан барара. Бу туох веранда кэнин хайабатыбыт. Веранда кэни таһынан таттарыллар. Бу маннык осанан туохха таттарыллар диир буоллахха. Олоро бу идеальный стык диэн этэбит бу дии. Бу кини былаана маһын маннык эрийэ барбатыгар туһалаах. Уонна даҕаны бу холобура көрөҕүн стропилон көбүс гына дьол олох маны остуол эрийэн курдук. Бу эн 90 градус торцовканан үлэлиир булахына онон үчүгэй. Холобура. Ити курдук. Он это пока бы якобы как бы V-образка пока сайдыбыт в следующий раз бартын үчүгэй оҥоробут. Оттон уонна бартынан эргиэн кэлэр булахтына барта болтовой соединение маннык курдук туохтааны аҥарда саморезкалатах но тоһоҕонон иһин биир өссө эбэн тоһоҕону кытта болтовой соединение быдан мощь буолар крыша утуттун ол өйдөннөдү иһин крыша бум болор баабат да самое главное бу каркасный дьиэҕэ быстыктарын үчүгэй буолуохтаахтар олох идеал ма паклёгуга иин хаайар диэн ити косягынан ааҕыллар дьигинэн атын дойдуларга хап манна пакланыахтаах олох лып курдук олох олох маннык буолуохтаах кини дьиҥ-дьиҥинэн. Ону типа акылыллар Сөп. Бу манан бүтэн хаалбат бу утеплениетынан. Бу өссө манан манна туспа каркастаххар онно все утепляйся. Но это в следующий раз покажем. Бу манна холура биһиги эмиэ бу туох сыста турар олох. Вообще максимальный күүскэ сыста турар. А так дигинэн атын дойдуга хайыыллар. Суши гыналлар маһа. Камераны сушкалатан бараннар биирдэ хайыыллар. Естественный сушка дигинэн барбат Но бу хаха эрэ наһааннык влажный сир буотах ол иһин в принципе каркас диэни бескамерный сушка оҥороллор онно оннук нормально турар. Пока ону хэтийэрин көрөрүкпүн. Онтон эһиги подписчиктар оннугу көрбүт буоллаххытына по факту только хаатыскатын ыытын сөп. Бу кырдьык сытыйбыта диин дакаастыыр буоллаххытына биирдэ онно хоруйун уонна ыытын хаатыскатын миэхэ лично. А так мин лично бэм оннук хайаабыты көрөрүкпүн. Сытыйбыты көрөрүкпүн оннук каркас. Но мин холобура били каркас диэни ылсааччым суох. Потому что каркас диэ оҥоһуллааһына хаамый ыарахан. Манна холобура эн бригада бригаданы күүскэ хонтуруоллуоххун наада. Холобура, допустим, мен кэллин, допустим, дии. Бу маннык курдук эн стыгы хайдах ылыаххыный, холобура. Хайдах ылыаххына тыгылар дьоннор бааллар буолуо. Но холобура кыратык проморгайдаатын дааны бүттэ. Ити кып-кыра стыктан сылтаан эйиэхэ уже конденсат инна уже туох утепление уже сытыйан киирэн баран сөп. Ол иһин мин бу дьахайын хайыыбын. Каркас диэни вообще олох ынырык серьезныйдык сыһаннаһыахха наада. Каркас диэҕэ. Мээнэ ыллын дааны бу биһэх оҥороллор диэти сыыһа. Мээнэ-мээнэ ылан лепи гынан биһэллэрэ. Каркас диэни вообще лепи гыныахтааххын. Именно каркас диэ атын дойдуларга специально технадзордар иин баар буолаллар специально били хаһаайыттарга көмөлөһөр иин. Оннук иин дьоннор жестко оҥороллор олох көрө-көрөлөр надзордууллар. Именно ханнык пароизоляция барара, ханнык именно ветрозащита буолара, именно ис өттүгэр эн ханнык скотч диэн ааттыыбыт дии биһиги. Ото скотч буолун лента дииллэр хэп. Ханнык лента именно ханнык истиэнэҕэ бастарын иин барытын даже хайыыллар, расчеттууллар. Ол иһин каркас диалог дигинэн ыарахан. Мээнэ киһи ылла даҕаны оҥорон бүспэт. Конечно, сылдьыан ол утепление ол тугун быыһынан, истиэнэн быыһынан утепление хайдах сылдьара биллибэт. Чэти курдук. Бары бииргэ олохха уоннаттан аныскы көрүөххүтүн бу хайдах утепляйдыырбытын, хайдах пароизоляцияны оҥорорбутун көрүөххүтүн баар булаххытына лайкта турорун, поддержкалаан, көмүскэһэн уолгутун наһаа үөҕээри иҥиналлар уолгутун ол иһин Эһи баар буолуммут, биһиги баарбыт. Лаапырыйым бүт каркаһа бүттэ. Биһиэхэ то каркастыгар бу аабыраскаларбыт бааралар, охторбут стропилаларбыт бэйэлэрэ. Онно бу үс таттарык мас барар. Мантан ата дальше отделка үлэтигэр биһиэхэ барыаҕа. Тас өттүнэн манан контрабиршотка хайыхпыт. Контрабиршотка барда. Бастаан изоспан барар манна. AQ Pro. Ол кэнниттэн контравершокка түһэр, ол онно дьэ уже тохпут кровлеот обрешетка табарыаҕа. Ол кэнниттэн уже кровлеотун турурдубут, исэттэр киирэр. Исэттибитигэр киирэн баран уже утепление, отделочная работа барыахтара. Ата бу бастакы чаас диэн киллэриэхпит биһи бу каркас үлэтин хайдах оҥорбуккутун. Онтон дальше иккис чааһыгар отделкатын, онтон все остальное это берем.